Suaranya mengini sih. Bukan buka kirim ke abang kan. Terus pasangan itu tadi gantangan kan.
Suaranya mau gini sih ya? Bukan turun ke omongan. Pasangan itu tapi gantangan kau.
Suaranya mau gini sih. Bukan orang buka film Pak Amang kan. Pasangan itu orang. Berarti gantangan kan.
Suaranya mungkin sih ya. Bukan orang buka turun ke awal kan. Terus pasangan itu orang. Tadi gantangan kan.